soma'a, hasaik, takabua, lobo, tama'a. Kalau abih sipek nan 10 tu, hati ko lasuah, Pak. Hidup bahagia, Bapak Ibu, bukan dengan kekayaan. Banyak urang kayo nan iduiknyo susah. Hidup bahagia bukan dek pangkek tinggi jo. Banyak urang bapangkek tinggi nan payah iduik e. Iduik bahagia bukan dek kegantengan dan kecantikan. Banyak urang nan cantik jo, banyak urang nan gagah dah, dunsanak ambo, tapi iduik e susah. Jadi, kebahagiaan tu tercapainya kapan, Pak Wali? Bukan dek pangkek, bukan dek kayo, bukan dek gagah, bukan dek sagalo macam. Kebahagiaan tercapai oleh Anda apabila Anda bisa mengingat Allah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah, dengan mangana Allah, dengan berzikir kepada Allah, hati akan tanang, dado akan lapang dengan kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Kenapa jo Allah bisa tanang? Karano rumus bertemu dengan Allah ko, dang ambo bayangan ka masyarakat Tikueh. Rumus mengenal Allah tu ilang pangana ka alam sarolah e. Tu mangko tanang aja. Awak ba ndak ka paniang diadang, ko kontoraan, ko bank, bank oto, bank galeh, bank kadai, kredit, sagalo macam. Sakik utak deh mah. Ko anak kuliah, ko kredit anu tibo lo, sagalo macam. Biaso awak iduik ba lai. Tapi kalau Anda mampu menghilangkan itu semuanya, pasti Anda bisa ingat Allah. Tapi asa ado jo ciek jo alam ko di ati awak, ndak ka bisa mangana Allah dah, Pak. Baru takabia bunyi, Allahu Akbar. Baru Allahu Akbar, tabayang Bapak Ibu sagalo macam. Kadang urang rumah bana galak mancaliak awak. Lah galak surang nan sumbayang. Sadang sumbayang bini ni, Pak. Ajo lo, ajo galak. Galak lo, eh. Apo nan takana deh, ko jo? Pintar je. Galak lo, eh. Jadi itu mangko Bapak Ibu, pembohong manusia banyak kini. Ko maaf, ko dek di kampuang ambo ko, kampuang kalahiran ambo, eh. Tahukah Anda, urang pembohong tu siapa? Nyo manyambah Allah jo yuang, tapi Allah tu ndak takana dek doh, pembohong. Isi sumbayang tu kan makrifat. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Nyo sumbayang, tapi Allah tu ndak takana dek doh. Atau ndak tantu dek doh. Ndak bohong namo itu. Awak manyambah Allah, tapi Allah nan disambah ndak tantu doh. Tapi kok Mobile Legend tantu dek doh. Mobile Legend kini model ndak tantu nan SMA doh dah. Lah kuliah, Mobile Legend tu je dah wai lah. Mobile Legend namo di PMP doh. Ambo sampai kini ndak ado permainan dalam HP ambo, dalam HP ambo kaji-kajiannyo. Mobile Legend lah, permainan iko lah, kadang lah baranak lah, babini, tu lo di awai, la ilaha illallah. Alah urang e namo iko yo, yo. Payuak ge anguih di tungku takana dah lai. Ah, dek gara-gara main Legend, Mobile Legend namo e dah. Ambo dak pernah lah main itu dah. Oh, tantu dek sado e baranak lah. Eh, labiah je wakatu kiro e. Lah jam 10 hari awak tadi mulai jam 9 dang. Jam 8 hari dah, Pak. Adang mato lah mulai wakatu. Lah jam 10 hari jam 8 kecek. La ilaha illallah. Oke, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat di mana saja Anda berada, khususnya anak-anak Minang di perantauan Jakarta, Medan, Pekanbaru, Dumai, di mana juo berado, pastikan kami mendoakan Anda. Maka, barakaik Maulid Nabi ko, Pak, nan takana di awak jajo. Barakaik Maulid Nabi, nan biso tawa, nan tajam pumpun, nan angek dingin, nan sakik cegak. Awak saiyo sakato di kampuang jo di rantau. Amin ya rabbal. Tapi sangaik ibo awak ka dunsanak awak dang. Tiok surau lah Maulid Nabi. Tapi ndak ciek Allah jo nan diikuik doh, Pak. Nabi sumbayang limo kali samalam, inyo beko ka limo kali samalam, sakali saminggu ndak jan ka musajik. Sampai ka musajik raya. Hayya 'alas shalah. Galak lo anduang tu. Yo. Anduang lah bing, ya. Alhamdulillah, sanang ati ambo. Ambo kalau jo luruihnyo, kalau anduang-anduang tu galak sanang ati, kalau urang gadih-gadih mata-mata galak, ndak biaso deh, main. Tapi kalau anduang lah patuik lalok, ndak lalok, ah, tu mantap tu anduang. Anduang, anduang. Ambo ibu, ambo ado di siko, di ma tingga ado sasuai. Ibu Nurlaili maaja ambo di siko. Tahu Ibu Nurlaili? Di Siboga. Manga ka Siboga? Oh, Ujuang Pasa. Ibu tu maaja sejarah dulu jo di Sernatiku. Lai siko jo kampuang lai. Nyo urang Padang ibu tu. Ibu tu urang Padang lah. Urang Padang. Anak e do kamba Yusra Yusri mah. Anak e. Rana Rani cek nyo duo, ka duo anak e mah. Kila tuo ka timbo ibu tu kini nyo. Angke ande tu lah ka timbo nyo ande Najibah anu ka. Kok ibu tu sakik. Ande tu ah, mangano ibu ah, nah. Ande nan gigi nan piabi tu nah. Baik, ibu dunsanak ambo lah takantuak awak. Lah takantuak. Lanjut. Oke, ambo taruihan 5 minik lai, baik. Ambo ndak banyak doh, Pak. Ambo ciek ingin, ambo ndak amuah baco caramah 2 jam tu ka dulu, Pak. Ambo cieknyo, kalau iyo maulid Nabi, sabalun maulid ndak sumbayang, pulang maulid sumbayang, lah, ambo tu. Sabalun maulid Nabi ndak bakasapoan, pulang maulid bakasapoan, lah, ambo tu. Sabalun maulid pancik kariang, panceke, sudah maulid ko pamurah, alah santiang awak tu. Karano panjang lah carito balewa-lewa, kito main tidak ado cak Allah tu dah. Awak lah latiah, anak ka sekolah ka bisuak. Lah mulai sekolah lah bi corona siko. Awak amuah dikicuah urang. Lah kanai urang tukang ameh lah kanai, urang tukang bangunan lah kanai, tukang becak lah kanai, kanai sorok lah. Yo caco tuangku-tuangku dak lo ngaji. Sia ka maundang urang dak buliah bakumpua. La ilaha illallah. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Oke, kita lanjutkan. Kini kita caliak mentauladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi, Bapak Ibu, mempunyai sifat ampek dah. Sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Sidik artinya benar. Amanah artinya dipercaya. Tabligh artinya menyampaikan yang hak. Dan sidik, tabligh, amanah, fatanah artinya cerdas. Ampek sipaik ko, Bapak Ibu, wajib kito contoh. Benar dalam hidup. Mungkin awak pedagang, benar dalam berdagang. Kalau manggaleh, Bapak Ibu, nan paliang harus hati-hati jo, maaf, iyo manggaleh ameh. Sabab urang nan mambali ndak tahu doh jo kadar ameh nan awak jua tu doh. Ndak tahu ge kami tu doh. Ah, urang galeh ameh ko lah nanti nan paliang susah di akhirat pertanggungjawaban. Kini ado batigo urang galeh ameh ko, ciek, duo, tigo. Urang Tiku tantu den galeh ameh saro lah, Bapak Ibu. Paliang payah nanti ko jo Aji, paliang payah nanti ko jo Henry, paliang payah nanti ko, Pak. Ameh nan wak jua tadi, isie sagalo macam, pertanggungjawabannyo, timbangannyo sanginiang, sabuncih, Bapak Ibu. Itulah sakian ribu pitih tu, lah baratuih pitih tu. Ah, nan dikaji kini ndak masalah kadar ameh doh. Nan dikaji kini masalah pertanggungjawaban kito nanti di akhirat. Jan kecewa urang tukang ameh tu kayo, urang tukang ameh tu baoto, urang tukang ameh tu baladang sawit laweh. Jan kecewa murah tu, Pak. Nanti di akhirat pertanggungjawabannyo. Berbahaya nanti, Bapak Ibu. Jadi, hati-hatilah. Nan elok ketek, nan benar. Yang benar katakan benar. Yang ketek katakan ketek. Yang salah katakan salah. Kebenaran ko lah yang berharga, Bapak Ibu. Ko dulu kan manggaleh. Bara ko sabungkuih, 25. Ah, ndak ado sonsong ado, ambiak e tukiak duo lah. Ko manggalehan namo e ko. Urang nan 5 ribu ko kongkoi ojek dek ko jo ah. Ah, bapaso dek. Ambiak lah tukiak duo, tigo, ndak ado sonsong e. Okok Surya 25, pitih 30, basonsong 5 ribu dek e. Adek inyo manggaleh ndak benar, ah, tapaso urang mambali tukiak e tigo. Ndak ado sonsong e, rajo gugulo, jan ambiak duo dek. Kana ko gulo dek den. Ah, tibo dek ambo, yo, ndak amuah doh. Kok nak tuka lo angku mangaleh, den manuka. Kan angku nan manggaleh. Ko pitih den songsong dek angku. Ndak ado tukang. Lah jadi bali lah. Awak lah suruah nuka, mamuah awak. Disongsong ajo gulo-gulo, lah tapaso bali gulo-gulo awak deh. Alah, tadi ongkoi ojek pulang, manyumpah lah itu ka rumah, laki dak rumah lah. Dah, awak pitih adi rumah aja tu ongkoi ojek ko. Kiro suami ado rumah. Gara-gara sia ko? Gara-gara paja tadi. Tapaso ambo bali le, songsong pitih. Balabiah pitih 5 ribu dari gantung ongkoi ojek, ambo bali jo tu KNN. Ah, cubo palajari dek awak. Di ma ilmu manggaleh model ko dapek dek awak. Nan wajib abih jo pitih urang tu, dek, eh? Ha, hati-hati lah manggaleh, Bapak Ibu. Barang rancak, barang baru, lua nagari, dipatukai Bukittinggi nyo, Pak. Ado kecek barang Itali. Barang sege ko dari Jerman. Jerman ma ado ampek angkek canduang bajaik, eh, ko. Banyak lalakek pado nan tangga, anu, cak mano? Jaik ampek angkek, banyak nan tangga pado nan. Ha, kan iyo tantu dendeh tu, ah. Takicuah urang, Bapak Ibu. Pitih urang lah abih, ati urang sakik, awak disumpahan urang, razaki tadi indak berkah. Ado-ado je beko tu jo musibah, eh. Anak nan patah, oto nan balantak, bini nan operasi. Ado-ado je caro dek tu adolah maambiak razaki urang tu dek awak nyo. Razaki nan indak halal tu, razaki nan kanai sumpah bagumam tu. Ado-ado tu nyo caro dek tu adolah. Waspadalah anda. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui rahasio kamu. Allahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allah mengetahui rahasia kamu. Allah tahu dengan yang tersembunyi dalam dirimu. Semuanya Allah tahu. Awak mangicuah, tapi awak tahu, Bapak Ibu, sia nan dikicuah itu. Allah labiah tahu pado kito. Awak bisa lupo dah. Patang sia dikicuah. Kini ndak takana dek awak itu dah. Tapi di Allah laki ari kiamaik, laki dalam kubua. Sia nan awak kicuah, sia nan awak dosoi, sia nan awak kianati, sia yang awak salahi. Allah ndak pernah lupo dek, Pak. Kalau awak iyo, patang sudah dipacabuikan, urang ndak takana dek awak itu. Patang sudah basalah dek awak juo, ndak takana dek awak itu. Kalau dalam catatan, eh, Pak, tetap nanti kiraman katibin, tetap mancaliakkan buku catatan kito nanti di akhirat. Ah, bantuak induak dunsanak ambo, ambo ndak rela doh, Pak, kalau urang Tiku ko masuak narako. Ado ndak nan talok masuak narako? Cubo tunjuak tangan. Ah, ko nan yang ko talok mungkin ko. Talok masuak narako? Lai mah indak sadoalah, eh. Ambo kalau talok sadoalah ambo cuboan. Di kampuang ambo tu ado contoh narako, ah. Di anak aia dadok urang mambuek tembok. Ah, cubolah masuak ka dalam. Agak sajam jadilah, mauji-uji kapandaian je. Lai pudua api tu apo awak pudua? Sagalo ciek pudua tu modal. Kok ndak api pudua, kok ndak awak pudua. Yo, bana mah. Hati-hati tu samo ambo, eh. Ah, ini. Jadi, kalau iyo ndak talok masuak narako doh, Bapak, marilah kita tauladani Rasulullah. Marilah kita contoh hidup Rasulullah. Rasulullah tu, Bapak Ibu, hidupnyo indah. Nyo indah ndak dek kayo doh, Pak. Ndak dek istri cantik ge indah hidupnyo. Indah hidupnya kenapa? Karena nan dilaksanakan tu adalah yang baik. Diri kito ko punyo temperatur batin jo. Bilo nan elok awak buek, nyaman diri awak ko. Bilo nan buruak awak buek, barmasalah diri awak. Bagi contoh. Urang Tiku ko pernah ndak urang pakiah tibo mintak sadakah ka rumah awak? Colah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," aja awak. Maoh lukiah itu. Ah, di ma ngaji pakiah, di Pakandangan, diagiah bareh satengkok. Cubo ambo batanyo ka awak. Sudah diagiah urang pakiah tu sadakah, cubo tanyo ati awak. Sanang ati awak sudah basadakah apo rusuah? Tando karajo awak elok. Ciek lai. Ciek lai. Contoh ciek lai. Lalu awak di lakang rumah urang, kironyo pitulo sasarang langan mudo. Pitulo urang. Ni tantu awak pitulo. Tantu pitulo ndak nah, tawuang. Tawuang ndak tantu, mati lah lih. Pitulo ndak tantu, tawuang ndak tantu. Apo ndak tantu rendeng? Aha, kironyo pitulo tadi takana dek awak, ndeh. Ayah, abak si Dewi pitulo ko lamak nah dek ko mah. Diambiak pitoro tadi, disalekan ka kutang awak. So, ha. Tambah lamak ajo ko. Apo re Jonri ko? Semariang ini. Ah, cubolah batanyo bocek. Sudah. Sudah. Sudah diambiak pitundo urang tadi, baa parasaan ati awak, sanang apo rusuah? Tando karajo awak ndak elok. Ko murah ai caronyo. Tadi mangaluan pitih jo. Basadakah 5.000, 10.000. Kalau konco buyuang, ndak mungkin 5.000 ka 10.000 bagi urang pakia mah. Contoh e tu kan kakak mu tu, ah. Ah, cubo tanyo ati awak, ndak ajo doh saluruah awak ko, ah. Satiok sudah babuek baiak, pasti ati awak sanang. Tando karajo awak elok. Ko buliah dicubo bisuak ko, ah. Sudah awak mangarajo situ, tek rusuah ati awak, tando karajo awak bermasalah tu. Manggaleh ka umah urang, panuah sanggua dek gulai ayam. Alah meleh-eleh ka mai ka. Ah, siko masuak lo samba lado duo kabek. Alah, lah pehuik kalua model ko. Ah, kone, anu, ah, pitaruah urang, pitaruah, ah, samba ayam dimasuak ado ka sanggua. Ndak ado kini lai doh. Dulu kan lai ndak? Ah, kan iyo lah. Dulu iyo lai. Nah, ini temperatur batin. Hati awak, perasaan awak akan bahagia bilo awak lai berbuat baik. Cek lain duo, bocek contoh cek lain. Awak solat. Sudah sumbayang, baiak magarik atau isya, cubo tanyo ati awak, kok di surau atau kok di rumah awak sumbayang, sudah sumbayang tu ati awak sanang apo rusuah? Ah, tu tando karajo awak nan elok tu, Pak. Tapi cubo urang laki-laki, ari Jumaik, urang ka musajik, awak indak. Basalisiah awak jo urang kalua dari musajik tu, baa raso ati? Ndak lamak parasaan tu, Tuanku. Tando masih ado sabutir iman dalam dado awak. Tapi kalau biaso nyo dah, ka jamaik urang awak indak, poso urang awak indak, sumbayang urang awak indak, mauluik urang awak indak, ndak baa je raso, Tuanku. Ini tando hati anda sudah mati. Samo jo kaji ambo magarik tadi Masjid Raya Kota Pariaman, kaji ambo, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun." Urang apabilo ati lah takunci, ada madang, ndak ado urang nan ka bisa. Kalau Allah nan mangunci hati manusia, tidak seorang pun bisa mambuka. Hati-hati lah, nduak. Kalau dapek khatamalahu awak, Pak, ndak tabukak jalan nan elok ko doh dah. Ndak takana ka masajik ko lai doh sanak. Ndak takana mandok bayia donatur lai doh, ha. Awak namo lah tatulih tu, anda tes sakali panungkek depo lah. Bara kali dibayia ko nyo, sakali tu dibayianyo tu. Ajo Buyuang ado namo ko nak? Caliak lu. Ma Ajo Buyuang ah. Bujang. Tan Henry, Zaki. Itu kameh tu kalua cek lah tu. Bagindo. Alai, alai, wah. Ah, nah, lai bayia ko nan kali-kali ko lah babayia ko. Nan kosong tu indak. Nah, cubo Bapak Ibu, wakatu mambayia donatur 120.000, 100.000, 20.000, 50.000, di situlah Anda merasakan nikmat Allah, kebahagiaan Anda bisa beribadah. Kalau ndak bisa baibadah, dah tongko urang galau, galau lo. Kiro ni galau urang awak. Ah, ko susah awak ni, Bapak Ibu. Nah, ini terakhir Rasulullah di ari tuanya yang harus kita toladani. Wakatu sarantak dagang ka pulang, sarambuik taburi maliang, Rasulullah ka barangkat ka rahmatullah. Apo kato Nabi? Ummati. Nabi tunjuakan cintonyo ka awak. Nabi, Bapak Ibu, hidupnya, sakitnya, realitanya, sagalo macam kehidupannyo digadaiannyo untuak awak, untuak umat, Bapak Ibu. Nabi mau maninggal, kecek muncuang, ummati. Nanti dibangkitkan di Yaumil Mahsyar jo, kecek e juo, umat saya mana? Tibo dalam sarugo, Nabi juo nuntun, umaik ambo mano? Inilah seorang rasul, inilah seorang nabi. Wahai kaum muslimin, di mana saja Anda berada, Nabi penuh cinta kasih kepada umat. Kita sebagai umat, mari kita tunjuakan cinto kito ka Nabi. Baa caro cinto ka Nabi ko? Yang partamo sakali, perbanyaklah bersalawat di bulan Rabiul Awal. Alfa salu, akan 1000 kali hendaklah engkau bersalawat akan Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Semuanya. Salat. Ha Rasulillah, salatullah. Yasin. Cukup. Bapak Ibu, karano ari lah lewat jam 10, ambo ambiak kesimpulan. Pasan ambo cieknyo, Ibu. Dima jo Maulid Nabi, dangalah. Cuma yang harus ado perubahan, Bapak Ibu. Ambo ndak ingin doh, awak lah mandanga sejarah Nabi dari ungku ko lelo, dari ustaz ko lelo, tapi awak ado perubahan. Berubahlah kepada arah yang lebih baik. Inilah hikmah Maulud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndak ado artinyo kito maulud, Pak, pi awak pulang maulud takai tu nyo. Ndak sapilik, tetap nyo sapilik. Ndak sumbayang, tetap nyo sumbayang. Ndak bakasapoan, tetap nyo ndak bakasapoan. Ini yang harus anda bawa pulang. Tauladanilah Rasulullah, sidik, tabaligh, amanah, fatanah, ridho, saba, khusyuk, tawaduk, pangasiah, panyayang. Semoga segelumit, saketek penyampaian ambo bisa anda tauladani Rasulullah dan mambawa berkah hidup di dunia sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Sabalum mati, ambo pasankan, tolong abihan doso dan apa-apa bana, man kana akhiru kalam bi kalimatin la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapo nan akhir kalimahnyo la ilaha illallah, masuk surga. Untuk itu, samo-samo kito berzikir sudah solat, biasokan diri manyabuik namo Allah, biasokan diri dengan la ilaha illallah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha, la ilaha. Sakali lai, la ilaha illallah. Mohon maaf, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.